pen ke isi a-group atum mane Central Committee pen permission ba program en-epin pen klemlo, amatsi labang ke chokche pulo, lapen ke meeting dolo arnisi, January 30 arni. Amatsi ajahak atum abang ke netum ingtongte, netum ke klembomji lang pule. Meeting abang ke lapu pulote, APHLC ke kiphukpo. Amatsi nelitum Central Committee atum mathalo kiphuk ke henlo. Lapuson kapiphuk thedetji aphan itum Central Committee amat le, laso a-work abang ke pado thurong ana. Lasi pini arni pulo, February Thangthang 6 arni pen le cheng ana pujo. Kejut damji ke ha Diphu an arkok. Non abang ke chedon sar. Non di arnisi arni pen chedon sar lo. Chedon sar lo. Kadokave ke dunpet un-e, bisar alam pini neli amat ke, neli ke arnivang ke dunpet un-e lo. Dunpet un-e ason kaprek ha office kam dolang. Keklem hala. Lasi halai dunpet un-e lo, ajahak atum an dunbompo. Na, jutje tik an ke. Lasi non abang ke, ili abang ke konat an tali? Pini ko-an nang ne pu, konat nasi dam pu mel. Dam ke Dadhora nasi dam pu. Alam abang ke lalo. Jasemet seta, APHLC ke piphuk longledet nangji pusi nelitum Central Committee atum lake klem labangso program klem. Pini dak lam kimi dun kimi ke avelo, kaike bom alam tiang avelo. Dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ha 2016 aningkan pen Karbi Anglong arat chehang keche kide kona mara so meni hanai po pini ada pen ke pateng pen. Paplengji aphan abang ke, ladak sitame pini council kachari anghoi along kangni atum si tongtong nangpo, nangpo si arju nangpo pini ke. Hamphang along kedo-an, rangki si secretary atum kedo-an sitame council aphan si arju nangpo. Alangtum arpu pipo si chiteng kedo arju nangpo. Hanya tu. Chesong. General Secretary.